Kallis HÖFFi kamp, selleks puhuks siis nüüd läbi. Minul jääb see aasta igaveseks meelde, kui aasta, millal oma lemmikfestivali asemel pidime rahulduma sellise imeliku virtuaalse programmiga, aga jääb ka meelde, kui aasta, millal ma sain HÖFFilt esimese võidu. Ma tohutult tänan kõiki, kes selle võidu taga on, nii tegijaid, vaatajaid, kui loomulikult eelkõige siis neid Läänema gümnaasiumi noori, kes selle filmi välja valisid. Aitäh teile! Minu mõelest see, et meie noorte täiskasvanute põlvkond valis just sellise üsna aeglase filmi, kus ei ole ei oluliselt actionit, vägivalda, seksi ega isegi verd, näitab, et uuel põlvkonnal on väga hea maitse. Loodan teid kõiki kohata juba järgmisel HÖFFil ja tulla sinna ehk ka uue filmiga. Aitäh!